Assalamualaikum waalaikumna warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin rahmatan lil anam, wa ala alihi wa ashabihi sadatil kiram, wa tabi'in tabi'in bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du. Ashabal fadilah, para alim, para ulama, sè abdhina ta'dhimi tor ta'ati, para kiyai, para asatidz, para masayikh, abdhina jhughân sanget amolja'aghi. Tamu undangan yang berbahagia jhughân abdhina sanget amolja'aghi. Ta' loppa kèrana dâ' Ibu Kepala Desa Monto, Ibu Kusmiana Tamrin sareng sadhâjâ parangkatèpon, abdhina sanget amolja'aghi. Kèrana tadâ' kalimah sè langkong parjhughâ abdhina ngatorraghi kajhâbhâna kalabân talaffuz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Amarghâ abdhina sareng ajunan salaghi kaparèngan hidayah, taufik, tor inayaèpon, sehingga abdhina sareng ajunan kaparèngan nè'mat langkong parjhughâ tor samporna, èngghi ka'dinto nè'mat iman tor Islam, tor jhughâna nè'mat sehat sehingga sempat abdhina bisa bermujalasah, berta'aruf, silaturahim è majelis ka'dinto dalam rangka kita bersama-sama menyaksikan akad nikah, tor jhughâna ikut serta mendoakan èngghi ka'dinto nanda berdua. Shalawatullah salamuhu. Moghâ-moghâ tetep kaator dâ' junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, sè ka'dinto mèsa abhâkta abdhi sareng ajunan dâri alam jahiliyah nojjhu alam ilmiyah, sehingga abdhi sareng ajunan sè ka'dinto bisa dhâddhi orèng sè iman tor takwa dâ' ka Allah, sekaligus menjadi insan yang berakhlakul karimah. Hadirin tamu undangan yang berbahagia. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun." Yang artinya, Maha Suci Allah yang telah menciptakan semua berpasang-pasangan, baik yang ditumbuhkan oleh bumi dan dari diri sendiri maupun mereka yang tidak diketahui. Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu min sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati." Yang artinya, nikah itu adalah sunnatku. Barang siapa yang tidak mengerjakan sunnatku, maka tidak termasuk golonganku. Yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Tadi ya, napa, kalamullah itu adalah surah Yasin ayat yang 36. Hadirin tamu undangan yang berbahagia. Sapèsan abdhina nyambhung ator dâri Bapak Suhaini sareng Ibu Erhayati. Sè ka'dimma sè sapèsan ngatorraghi salam songkem, salam ta'zim, mongghu para seppo ka'dinto, kalabân ator, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Salanjutèpon èngghi ka'dinto abdhina sanget bhunga. Tadâ' kabhunga'an è arè salaèn arè mangkèn ka'dinto, karana abdhina disambut dengan èngghi ka'dinto sangat meriah, dengan dekorasi yang sangat indah, dan penata-penataan kursi yang sangat rapi. Terus juga dari itu disambut dengan Jamiatul Had'aman dari Barakatul Usman dari Duko Tèmor. Sanget bhunga. Tadâ' kèran abdhina sè atorraghiyâ. Mongghu kabhunga'an abdhina kajhâbhâna adu'aaghi dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân hormatan yang sangat luar biasa ka'dinto. Mudah-mudahan èbâlessa pahala sè langkong rajâ dâri Allah. Amin. Allahumma amin. Salanjutèpon èngghi ka'dinto abdhina karana ghi' bhuru ka'dinto ampon di akdun nikah antaraèpon Ananda Muhammad Rizky Firdaus, S.Kom., sareng orèng binè' pilihan yang tercinta, èngghi ka'dinto Mauliatina Silvaningrum. Èngghi ka'dinto ampon lastarè panèka. Mudah-mudahan yang diidamkan oleh Bapak Sukardi èngghi ka'dinto menjadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Tapè tidak semudah èngghi ka'dinto membalik kedua telapak tangan. Untuk menuju baiti jannati harus memproses, apa nyamana, kodhu ada jalan-jalan yang berliku-liku. Asabâb ka'dinto bhâdhân kaulâ mèreng èngghi para ulama, èngghi ka'dinto nikah sangat berrit. An-nikahu kal jihad. Orèng anikah ka'dinto akadhi aperranga ca'èpon ghâridhâ malemma. Dhâddhi akadhi aperranga harus kita mempersiapkan diri, mental dan fisik dan sebagainya. Nanda Kiki bhâdhân kaulâ ampon atanya, "Bân siap, Cong, kaangghuy anikah?" "Èngghi, Ustad." "Iyâ, mon siap, bân rè karana aperranga, harus siap senjata." Harus siap senjata. Peluru dan sebagainya harus siap. Ca'èpon ghâridhâ malemma harus ghârâ. Manabi Nanda Rizky ampon siap, èngghi ka'dinto abhâkta senjata laras panjang. Amunisinya hanya dua, namong jârâjâ. Insyaallah ta' kobâtèr. Bân bâ'na rèya, Cong, mon terro dhâddhi orèng samporna, dhâddhi orèng yang berbahagia menuju dâ' baiti jannati, kuncinya hanya satu. Bâ'na jhâ' atokaran, sirran wa alaniyatan, baik bâ'na secara samar otabâ terang-terangan. Mon ta' atokar, tantona bâ'na rèya bahagia. Tadâ' bânnè sokkorè, alhamdulillah, apa polè bâdâ, kita syukuri. Bân bâ'na rèya mon andi' kaluwarga otabâ binè sè cerèmè, arèya sokkorè, Cong. Sabâb bâ'na bisa dhâddhi orèng wali. Bâdâ riwayat, iyâ arèya, orèng asokkor atas andi' binè sè cerèmè, pas dhâddhi orèng wali. Bâdâ dua orèng èngghi ka'dinto, bâdâ dua orèng ka'dinto karena berjauhan rumahnya, lè ka'dinto entar dâ' ka compo'na bhârengnga. Dâpa' ka compo'na, èngghi ka'dinto sè kancana ka'dinto ètemmo bhâreng macan. Macan ka'dinto, èngghi ka'dinto mèkolla'aghi kajuna. Karana orèng ghellâ' makè èngghi sè binè', èngghi ka'dinto pagghun sabbhâr. Maka beberapa tahun yang lalu, otabâ ka bingkèng ka'dinto pas dâteng polè, karana binè sè adâ' ampon meninggal. Binè sè nomer duwâ' palèng sabbhâr, pas ètemmo nyo'on kaju dhibi', lha nèka. Mon andi' binè cerèmè, sokkor, sokkorè. Nèka. Jârèya bâ'na kuncina mong sèttong kodhu sabbhâr. Hadirin undangan yang berbahagia. Pèsen kaulâ kaangghuy sadhâjâèpon ghi ka'dinto massra'aghi ana' Rizky Firdaus mongghu seppo ka'dinto, ta' langkong sèngghâ bâdâ hal pola tèngka sè korang nyamporna'aghi langkong-langkong ibâdâna, ta' langkong nyo'ona bimbingan tor arahan. Karana ponapa manabi èngghi ka'dinto na'-kana' ghulâ èbhârâ'aghi èngghi ka'dinto kajuwân, yâ laghi lu'-bilu' èpèntor angèn dâri bârâ' ondhung ka tèmor. Mangkèn ka'dinto parlo bimbingan dan binaan mongghu para seppo ka'dinto. Salanjutèpon èngghi ka'dinto abdhina abhâkta èngghi ka'dinto buah tangan muslimat. Mongghu para seppo ka'dinto namong èngghi ka'dinto korang nyamporna'aghi, korang parjhughâ, nyo'ona tarèma'aghi, jhâ' nilai dengan èngghi ka'dinto bhârângnga. Nilai èngghi ka'dinto pangèstoèpon, moghâ-moghâ dhâddhi sadhâka bisa nolak bâlâ dâ' para seppo ka'dinto. Sè kèng-bingkèng èngghi ka'dinto karana ampon res atarè èpanèka ghi' bhuru. Abdhina ta' langkong terro ngènjhâma pottra sè duwâ', dhâggi' pokol 3, karana è salamana polè cè' bhungana pon res èpakabin ca'èpon. Dhâggi' bhâdhi konè'è dâ' tempat ka'dinto. Sakèrana saka'dinto pamator abdhina atas sadhâjâ kakorangan, kahilapan, sè bâk ta' patè bhâghus, pot-lopot, polana ghighina ampon rang-rangrang, obu'na ampon potè, ta' langkong nyo'ona sapora sè langkong rajâ. Manabi bhâdhân kaulâ saka'dinto tadâ' polè sè atorraghiyâ. Wabillahi taufiq wal hidayah, ma'assalam. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.